mankha. Belai kheno hambai. Chwng tabuk Mohanpur SDM office gana, Mohanpur College gana o chwng bwsajak. Chini Burjong Nagar, Wakhi Nagar, tei chini Toma Karikni kwplaini certificate twlangwi chwng nasingwi tonglaio. Tabuk porjonto chwng je source twi ma man twi jor twi hingkha khai, tabuk porjonto chwngno lead khai tongo Tipra Mothano, chwng khuna kwrwi, tai sara Tripura o bo tabuk porjonto, tabuk porjonto je lekha obo chini Tipra Mothano joto jagano chwngno jotoni bisingo agokjagwi tongo, karon bagwi wananani kwrwi chwng santi khai ma tonglainai, chwng joto sara Tripura ni joto kendro nino chwng kwplaini certificate kebo center ni kebo jare thangya twi ebong yakarya twi ang aboni bagwi no jotono koijao. Khe chwng kunu jagao kunu communal kunu ta salai di, tamo hinkai ba chwng kwplai wngnai. Abo ekdom nischit, ebong chwng bubagrani jeta bini guideline bai no chwng ma choli lainai, ebong bubagra jeta samani chwng omono no chwng amtwi kheno choliwi no chwng kwplaini certificate wngnai, khe bubagra saka. Chwng kwplai wngkhai khwnani simi Greater Tipraland ni wngkha wngnai, hingkhe tai kunu kok kwrwi chwng dopha tai hano hamjaknai rok chwng santi khe ma tongnai, omo chini ha. Hingkhe jodi kunu karone kisu jodi kebo kunu khaikha hingkha khai, hingkha khai chwng abo chwng wngkok khailainai, wngkok khainai, hingkhe chwng tabuk Mohanpuro kisu kisu ang oro police prosason bo janokha je kisu kisu jagao uttejona wngwi tongo, wanjwi rok, buini dophani borok rok, eko lama rogo buthu buthu wng tongo, chwng abono police ni knowledge o tubjakha, eke borok toholni bebostha khainai hinwi tongo, eke aboni bagwi kebo khari ta wngdi, thangkhai jotono dol khai joto jagano chwng ma bwchalainai, joto jagano ma khailainai do, eke aboni bagwi no ang koyo, chwng kwplai wngnai, aboni bagwi jotono ang kwchang kwchang tongnani bagwi ang koijao, hambai.